Awle, tuta ṭum khawm hin ei khawvel leilung hri inlengna leiin kohran mipuihai vawisun ni chen hin Pathien biek ina inkhawmna ei la nei thei naw a. Chun iengtik am ei nei thei ding ti khawm ei hril thei naw a. A san chu hi hri hi thlak hnuoi tieng nekin hma tieng a la ṭal pei niin an lang a. Eini India ram sunga khawm a ni telin an pung a. Chun Cachar rama ngei khawm hin tuhin iemani tawk an voi an hung um ta a. Chu ni lei chun Pathienni tuka ei Sunday School hi tuta ṭum khawm ṭhalaihai hma laknain YouTube-a hang suklang ei tum nawk a. Chun chu lei chun hi ṭhalaihai chunga khawm hin ei lawmthu ei hang hril nawk ni sien la. Chun hi tuta ṭuma ding hi April ni 19 le ni 26 a mi, Pathienni vawi hni, Zawlnei Isai bung 30 a bula inthoka tawp chen sei deu el a nia, chu chu a tlangpuiin hang suklangna ei hang nei nawk ding a na, tiem ei ta hma tiemin, chun hang hril fe met met ṭulhai khawm ei hang hril fe pei ding a nih. A thupui a bul taka chun Aigupta ringsan a hlawk naw zie. Hi Pathienin Zawlnei Isai hmanga Israelhai kuoma thu a puong suok chu a nia. Lalpa chun nau helhmanghai chu an chung a rik ie, chuonghai chun an mi rawn a, kei ruok chu an mi rawn si naw a, an suol chunga suol an belsana dingin inkhumnain an inkhum a, ka thlarau thu ruok chu an inkhum si naw a. Hi taka hin nau helhmang tia Pathienin Zawlnei Isai hmanga a zuk hril hi Israelhai an nia. Chuonghai Israelhai chu an chung a rik ie a ti a nih. An chung a rik a zuk tina san tak el chu ama an Pathien, an ṭul an mamaw, iengkima an i tluk lutna ding, an i rawn ding kha a nia. Amiruokchu ama fe khelin, ama rawnna nei ta lovin, chuongchun midang hma hlu lut lemin, midang rawnna nei lemna an neina lei hin Pathien an chunga a lung a sen a, chuleiin chun an chung a rik a nih ti hi chang khatna thua zuk hril a nih. Chang hnina chun, Pharaoh hratna insukhrat ding le Aigupta hlim ring dingin ka bau indawn si lovin, Aigupta rama fe tlak tumin an fe a. Hi hi Aigupta ram tienga Pharaoh sala an zu umna ding thu bul vel a zuk hrilna a nia. Hi taka hin ama an Pathien, ama hreng tieng panga, ama bul bel tum lovin, Pharaoh hratna ringsan tum lema, Pharaoh-a tluk lut tum lemna lungril an zuk neina thu a hrilna a nih. Chang hnina hin. Chang thumna chun chuleiin Pharaoh hratna chu in muolphona ni tang a ta, Aigupta hlim in lo ring hi in inzakna ni tang a tih, a ti a. Pathienin ama a innghat lova Pharaoh-a an innghat a an um chu, anni Israelhai ta dingin hlawkna ding a um naw a, chu nek chun an muolphona, Pharaoh hratna anga an langna chu, anni Israelhai tieng panga dinga an muolphona, an inzakna suklangna ding a ni lem a nih ti chang thumna hin a zuk hril a nih. Chun chang lina hin a mi lienhai chu Zoan khuoa an um a, a palaihai chu Hanes khuoa an tlung ta si a. Hieng khuohai hi Aigupta ram sunga khuohai an na. Chutaka chun an mi lienhai, an palaihai tirin, chuongchun Aigupta tieng pang zuk dawrna ding thua an zuk indawrna peina thu a zuk hrilna, palai le hotu lienhai, anni aiawha an tirhai thu a zuk hrilna a nih. Chang 5-na, an ta dinga ṭhathnemna hrim nei lo, mi ṭhangpuitu ni lova, mi ṭhathnemna nei mi ni der lova, inzakna le hmingsiemna ni lemhai chu an rengin an zapui an tih. Hi hi anni Israelhai hin an hriet naw leiin a, Pharaoh hi anni ta, anni chun inhnemna tlak, bel tlaka an ruot a. Chuleiin chun Pharaoh ṭhahnemna le Pharaoh tieng panga an tluk lutna iengkim el hi anni Israelhaiin an hriet naw leiin, nakie tieng pang chu anni khawm an inzakna le an hmingsietna inthluntu a ni lem ding a nih ti a zuk hrilna a nih. Chang 5-na hin. Chun chang 6-na, sim rama sahai phurrik chu lunginzingna le thlaphangna ram, sakeibakneipui le sakeibakneichal, rul hmuk le rul chawk vuong thei suokna ram chu an sum chu sabengtungte chunga dam, an rohai chu sanghawngsei zangpawngahai chun phurin an ta dingin ṭhahnemna nei naw mihai kuoma pek dingin an fe tlang duoi ding a nih. Chun hi anni Israelhai hi Aigupta ram tienga Pharaoh an inhnemna ding, an zuk tluk lutna ding tieng pana an hei fe dinga hin a lam hi thil awl ai a ni naw a, sim tieng rama a ni a, chutaka chun lunginzingna, thlaphangna, beidongna tam tak el lampuia chun sakeibakneihai, rulhai, chuonghai chu an intuokpui ding a nih. Sabengtungin an thuomhai phurin fein Aigupta ram tienga Pharaoh kuoma intuklut dinga an zuk fena ding hin lama hin harsatna tam tak an tuok ding a nih ti thu a zuk hrilna a nih. Aigupta chun ṭhahnem lo tak le ṭangkai lo takin a ṭhangpui hlak si a, chuleiin a nih. Ama chu Rahab thung ṭawk ṭawk nu kan buk chu. Aigupta hi an zuk inhnemna, tluk lutna ding taka an zuk hmang ni sien la khawm, ana chu an ta dinga ṭhangpuina tak tak pe theitu ding a lo ni naw a. Chu nek chun Rahab thung ṭawk ṭawk nu tia kova a umna ding lem a lo ni lem a nih. Anni a Israelhai ta ding khawm hin Pharaoh kuoma an zu um, Pharaoh an zu bel hi an ta dinga sietna an tlunna lem ding a nih a zuk tina a nih. Chang 8-na, tuhin fe la, chuong chu an hmaa lekha ziekna pheka ziek la, lekhabua khawm ziek rawh, hi hnunga kumkawtluonga ding a ni theina dingin. Hi hi thu hi anni Israelhaiin fe an tumna chungchang thu hi thu namen el ni lova, chuong chun a lekha pheka a ziek ngei thu hi siem ni sien ti hi an nuom dan a lo ni nih. Chang 9-na, chuonghai chu mi hel hmang dam, nau khel hlip dam, nau Lalpa dan ngai nuom lohai an ni si a. Chang 9-na, Lalpa dan ngai nuom lo, mi hel hmang ti hi Israelhai chu ama an Pathien tak thlatlamin, chuong chun ama an tluk lutna ding le an innghatna ding tak ni sien khawm, ama laka an hel tak leiin, chuong chun an i bel naw ding, Pharaoh lal, Aigupta lal bel dinga an hang umna thua hin, annihai hi nau khel hlip, nau hel hmang, nau thu awi lo, nau ri lo, tia Pathienin Israelhai hi an buk a nih. Chang 10-na, hmu theihai kuoma, hmu naw ro, zawlneihai kuoma, thil indikhai mi hril lawk ro, thil inhawi tieng kan kuoma hril ro, hlemna thu hril naw ro. Chuongchun zawlneihai reng reng kuoma khawm Israelhai hi an lungril, an ngaituona reng reng Pathien tieng panga nghatna, Pathien tienga tluk lutna an nei tak naw leiin Pathien zawlneihai khawm hi iengma lova an ngai ta a. Chuleiin chun zawlneihaiin thu an i hril dinghai khawm hi an nuom ta naw a. Hlemna thu, inhril lawkna mei mei, thukhel hriltu anga zawlneihai khawm hi an ngai a lo ni ta a nih, Israelhai hin. Chang 11-na, lampui boah fe ro, lampui sirah pet ro, Israel mi inthieng chu kan hmaa inthawk hin sukbo ro ti hlaktuhai chu, lampuiah fe ro, lampui sirah ti hi Israel mi inthieng, hieng Pathien mihai kha, annihai kha sukbo unla, chuleiin chun Pathienin lampui hraw dinga a buotsai khang lampuihai khawm khan fe lo ding, lampui sirhaia pet hmang lem ding. Pathienin a ni hraw ding lampuia i pek, a ni zawm ding a thuthlunga i pek zawm nekin chu dan zawm naw zawng ringawt chu lungril an phan a nih ti a zuk lam a na a nih. Chang 11-na hin. 12-na chun, chuleiin chun Israelhai mi inthieng chun hieng ang hin a hril a, hi hi thu hi i hmusit lei le, neksawrna le kawmaw sietna in ring a chunga in nghat leiin hi, hieng ang Israelhaiin Pathien lampui hi lampui indik lo, chuleiin chun ama hi lampuia hin pet unla, lampui danga fe ding anga inchuktirna Israelhaiin an hang inkawkhmuna tak el hi, Pathien chun anni Israelhaiin ama chu an hmusit a nih ti hi a hmu dan a nih. An Pathien an inza ding kha inza ta loin hmusitna lemin an nei a nih. Chang 13-na, hi khawhlona hi nangni ta ding chun lungbang insang tak a se lai, chim vang vang, pawngpur kar lova, mitkhap kar lova ser ding ang hi a nih. Hi hi Israelhai chu an khawhlona, Pathien laka an helna, Pathien an ring zo nawna hi lungbang insang tak chim vang vanga um ang le hin Pathienin a zuk tekhi a nih. A san chu lungbang chu chim vang vang, top level zuk chim el ding anga lo um ta sienla chuong ang chu Israelhai khawm hi an tlaksietna, an bohmangna ding, an fena lampui indik naw lei hin an se rup ding a nih ti hi a zuk hrilna a ni bawk a nih. Chang 14-na chun, chuongchun bel hemtu bel an suknawi ang hin hla um der lova kawi nawiin a hlek laia behar thuka mei lakna ding amanih, tuikhura tui thalna ding amanih khawm um lo khawpin sukkawi nawi a tih. Hi hi taka hin Israelhai hi bel hemtuin bel a hem a, a suknawi a, a sukkawi rei rui a, behar a hlek a hlai a um ang el hin Israelhai khawm hi an ngirhmun Pathien nghatsana Pharaoh tieng pang tluk luta Pharaoh zun nghat an tumna hi an ta dinga sietna a hung ni ding a na, kulbing insang tak se tak, se ding ang le bel hemtuin bel a suknawi anga anni khawm hi sukdar le chuongchun sukkawiin an um ding ang a nih ti a zuk hrilna a nih. 15-na, Lalpa Pathien Israelhai mi inthieng chun hieng ang hin a hril ta si a, kir nawka chawla umin sandamin um in ta, muong taka umna le ring taka umna hin in hratna um a tih tiin ni sienlakhawm in nuom si nawh. Israelhai Pathien chun kir nawka ama kuom tieng panga an nghal a ni chun an ta dingin hadamna muong taka an umna ding a ni lem a, amiruokchu ama tieng panga ngha lova, ama innghat lova an umna hi an ta dinga bel kawi nawi, kawi dar anga, kawi dara an umna ding a nih a ti a nih. 16-na, ni lo, sakawr chung chuongin tlan dur dur kan tih in ti lem si a, chuleiin tlan dur dur ngei in tih, thil hrat tak chunga chuong kan tih in ti a, chuleiin a hnawttu dinghai cheu chu hrat tak ning an tih. Hi hi anni le anni a ṭawnga an inhnemna, an inṭawng thlamuongna a ni a, Pathienin an siet ding thu a hril a. Amiruokchu chu lai zing chun an siet ding a ni lai zinga khawm chun anni ruok chun, chuong ang chu ni lo ve, keini chu sakawr chunga chuonga tlan dur dur ang dingin kan um lem ding a nih, tiin a hang hril a. Amiruokchu hieng po po hi anni an Israelhai lampui indik lo hraw a, Setanin a hlemna, a simbudawina ṭawnghai a ni vawng a nih ti ei hmu a nih. 17-na, mi pakhat i hrawkin tlan dur dur in tih, a tawpa chun tlang sipa pholeng tar ang le muol chunga inchikna maksana um angin la um el in tih. Pholeng tar ti hi a sap ṭawnga chun banner ei ti a. Banner hi mipuihai hmu ding le hriet dinga thil ei tarhai hi a nih a. Chuong ang chun anni khawm an muolphona chu banner ei tara muol chunga insang taka mi tinin an hmu le an itiem thei, an hriet thei dinga um angin Israelhai Pathien nghatsana an umna, an muolphona chu mi po po hrietin an lang ding a nih ti a zuk suklangna a nih. Awle, chang 18-na tienga lut ei ta. Hi taka hin Pathienin a mihai kuoma thu a itiemna thu a lo ni ta a. Chuleiin Lalpa chun a lunginsiet theina ding cheuin nghak a ta, chuleiin a lainat theina ding cheuin chawimawiin um a tih. Lalpa chu rorel felna Pathien a ni si a, ama nghaktuhai po po chu an hamṭha e. Lalpa hi zangai thei tak, mi lunginsiet thei tak. Chu ni lei chun ama kuom tieng panga mi a lo kir a ni chun, ieng anga suksuoltu khawm lo ni sien la, Lalpa zai nghak hram hrama umtuhai chu an hamṭhain an eng an thawl a nih, ti thu a zuk hril a nih. A san chu an innghatna kha Lalpa a hung ni tak leiin. Mihai chu Jerusalema Ziona chun an um ding a nih. A ṭap nawk ta naw ti ni va, in khek ria chun ama chu lunginsiet ngei ngei a ti cheu, a hriet phing le dawn a ti cheu. Khang hma khan chu Aigupta tienga Pharaoh-a innghatna lungril neia an um a na, amiruokchu hi tu ruok chu Pathienin ama tieng panga an hung ngha le a, ama kuom tieng panga an hung kir a ni phawt chun, anni chu ṭap nawk ta naw ni hai a, khek ta bawk naw ni hai a, chuong ang hai reng reng chu anni tieng panga chun a um ta naw ding a nih, Lalpa kuom tieng panga an ngha le chun ti dan a nih. Lalpa chun lunginzingna bu le rinumna tui pe sien la cheu khawm, in inchuktirtuhai chu in mi hmangin um ta naw ni hai a, in mitin in inchuktirhai chu hmu lem tang an tih. Hi Lalpa petsanin, Lalpa hnung nghatsanin lo umin lunginzingna, beidongna, rinumna rapthlak tak el kha an hma tawng kha lo ni sien la khawm, amiruokchu Pathien kuom tieng panga kira ngha le a an lo um a ni ruok chun, Pathienin anni tieng panga inchuktirtuhai inchuktirnahai khawm kha an mit ngeiin indik takin an hmu ding an ta a chuk ti a nih. 21-na chun, changtienga kal inchawiin amani, voi tienga kal inchawiin amani, hnung tienga thu in nain hi hi lampui a nih, hi taka hin fe ro ti hre pei in tih. Chuleiin chun Pathien tieng panga an hung ngha le a, Pathien tieng panga an hung ngha kir a, chuong anga an um a ni chun, changtieng voi tieng an kal chawina kawng tinrenga chun, chuong chun an lampui fena ding chu Lalpain kawkhmu pei tang a ta, hi hi lampui chu a nih, hi hi fena ding chu a nih, ti Israelhaiin fie takin an hung hriet thei ta ding a nih ti a zuk hril a nih. 22-na chun in tangkaruo milim, tangkaruo cheina le in rangkachak milim sung, rangkachak tuia in inluonna suksieng in ta, thil porche angin pe tang in tih. A kuoma chun fe hmang dai rawh. Chuleiin chun Pathien Lalpa kuom tienga an hung kir ta ding a ni leiin tuhin chu tangkaruoa milim a ni siem. Hi milim, milim ei ti hi chu Asera lim dam, Baal lim dam, khanghai kha rangkachak le tangkaruohaiin an siem a, khanghai kha Pathiena an lo biek hlak kha nih. Khang thilhai po po kha pei tang an ta. chuongchun hnung an hung nghatsan ta ding a nih, a ti a nih. 23-na chun, chuongchun ama chun in bu chi hnuoia in tu ta ding chun ruotui chu peng a ta, hnuoia thil mawnghai chu bu dingin peng a tih. Chu chu ṭha tak, hlawk tak ning a ta, chu nia chun in ranhai chu ran tlatna hmun tienghaia chun tlang an tih. Pathien kuom tieng panga an nghakir a. Pathien chu an Pathien a nih ti hre a, ama ang ngei chu Pathien chibai buka an buk ta. A hung ni pha chun Pathien khawm anni chunga lung hung awi tang a ta, chuongchun Pathienin mal khawm a sawm ding a nih. An kut sinin rimra, bu loa an i chinghai, loa an i ching, an ran vaihai, iengkim el hai khawm chu Pathienin mal a sawm pek ding a nih ti a zuk hrilna a nih. Bawngchal le sabengtungte hnuoi inlettuhai chu bu al, suodur le leipupa sukfaisa fa bawk an tih. Chuleiin chun hi malsawmna Pathien tieng panga an hang dawng ta hin chu anni an hriem el hai kha ni ta lovin, an ranhai, an bawnghai, an sabengtunghai chunga chen khawm Pathien malsawmna a tlung ding a nih ti hi a zuk hrilna a nih. Chuleiin chun vawisun chen khawm hin a ni a, Pathien hi ei theinghil a, ama hnung ei nghatsan chun Pathienin harsatna mi pek laka, amiruokchu ama ei suklungawi a, ama thuthlung anga ei um pha pha an leh ei Pathien lungawiin, ei Pathienin hriselnahai mi pek a, chun ei kut sin thawna iengkimhai khawm ra malsawmna le ei thil nei, ei rannunghai chunga chen khawm Pathien malsawmna hi a tlung hlak a nih ti ei hriet a nih. 25-na. Chun in ṭhatna nasa tak nia ral in veng inhai chu a chim ni chun, tlang insang tina le muol pawng insang tina chun vadungpuihai le vadungtatui luonghai hung um a tih. Chu naw khawm chu Lalpa chun a mihai silna chu a tuom a, an satna pawphai chu a sukdam a ni chun, thla var chu nisa var tlukin um tang a ta, nisa var chu a let sariin nisa suok varin um tang a tih. Hi hi tekhina a zuk hmang a ni a, suol leia anni khawm an inhliem a, an lo umnahai, Setanin Israelhai Pharaoh tieng panga a lo ṭhuoi lut a, a lo inhliemna ienghai po kha, khanghai kha Lalpain tuom dam nawk a ta, sukdam nawk a ta, ama kuom tieng panga an hung kir nawk a ni chun. Chun, chuong anga Lalpa tienga an hung kir pha a ni chun, Pathienin kawng iengkima chung tieng panga thuneitu varhai khawm khi ni sienla Pathienin anni chunga malsawmna suklangtu dingin Pathienin a hmang ding a nih ti a zuk hril nawkna a nih. Awle, 27-na, Assuria chunga Lalpa rorelna. Ngai ta u, Lalpa hming chu a lunginsenna chawk lut lut, meikhu sahmup intung lui lui chun hla taka inthokin a hung e. A hmurhai chu lungni nawna in a sip a, a lei chu thil kang hmang mei ang a na. Hi hi chu Israel tienga ni ta lovin Assuria, Israelhai hung bei hlak, Israelhai chunga rinumna hung intlun hlak, rambung Assuria, ama chungchang thua Lalpain thu a i hrilna a lo ni a. Chuleiin chun Pathien hming, Pathien lungsenna chu Assuria chunga hin an lang ding zie thu lai hin a zuk hril a nih. Pathien chu kang hmang mei ang a inlangin, 27, 8-na a thuok chu, bohmangna leidara hnam tinreng rel dingin vadung ring chen cheta a kuong lem dul dul ang a nih. Chun mi tin baua chun ṭhuoi suoltirna kei ding chun hrui um a tih. Hi hi Assuria ta ding chun Pathien chu leidara bu hi ei sep a, buhai ei chawklet ang khan, bohmangna leidara um angin Assuria chu Pathien laka a um ding a nih. Chuleiin chun harsatna lien tak el ama chunga hin a hung tlung ding a nih. Chun zana ruoiṭhe inthienga an ṭhe a, hla an sak hlak angin hla sak in tih. Lalpa tlanga Israelhai lungpui kuom tlung ding thei hle le an fe laia lungril hlimna an nei angin lungril hlimna khawm nei in tih. Hi taka hin anni khawm hi Pathien hnam tlang ni nawhai chen khawm, iemani chang chu Pathien hria an um changhai, Pathien tieng panga an nghale changhai hin chu Assurihai khawm ni sien la, Pathienin a umpui hlak a, amiruokchu anni hi milim pathien be mi le Israelhai chunga harsatna namen lo intlun hlaktu an ni leiin Assuria hi chunga hin voi tam tak Pathienin warning, vaulawkna thu khawm hi a puong hlak a nih. Chang 30-na chun, chun Lalpa chun a rawl ropui tak chu inhriettir tang a ta, lunginsenna nasa tak le thil kang hmang, mei chawk in thlipui le ruopui le rielin a kut thlak dan chu inentir tang a tih. Hi taka hin Assuria hriet le a mit hmu ngeia chun Pathien chu kang hmang, mei chawk, thlipui le ruopui, riel ang tluk thil thaw thei a ni zie hi inentir hi Pathienin a nuom a. Chu chu Assuria hmu le hriet ngei dinga Pathienin suklang a nuom a nih, ama thil thaw theina chu. 31-na, Lalpa rawl lei chun Assuria mi hembawka mi vaw hlaktu chu suknawiin a um ding a nih. Assuria hi hembawka mi vaw hlaktu a zuk tina tak el hi hnam danghai sukrimsi hlaktu, Israelhai chau naw khawm hnam dang danghai mangang le beidawng taka siem hlaktu a nih. Amiruokchu Pathien kuta hung inlang meu ta hin chu ama Assuria khawm hi suknawiin a um ding a nih. Beidawng le mangang taka uma siemin a um ding a nih a zuk ti a nih. 32-na, ama chu hmawl ruot sa Lalpain a vuok po le khuongtehai le ṭingṭanghai le vuong a ta, a hmawl inlet inthawinaa chun anni chu thawng a tih. Hi hi hmawl ang ti hi, hmawl khuongte vuokna, sakhaw thila ṭingṭanghai rema Pathien inpakna an nei hlak ang anghai ang kha hmangin Pathienin Assuria hi hremnain a hmang ding a nih a zuk ti a nih. Tophet pakhat chu inhma daia lo buotsai ta a nih, a ni lai lal ta ding chun siem zo sa hi va nih. Inthuk tak le lien takin siem a, a thil sek khawl chu mei le thing tam tak a nih. Lalpa thuok kat vadung luong ang chun a sukkang dur dur a. Tophet hi phairum a ni a, hi taka hin iengkim, fak le dawn hai a ni buotsaina hmun a ni a, chu taka chun nakie tieng huna hi ama Assuria hi Pathienin a hung hrem, harsatna a hung siem pek huna hin hi lai Tophet pakhat hmaa phairum anga lo buotsaiin iengkim ama ta dinga harsatna mei le thing tam tak el hai ama rawva ama a umna dinghai lo buotsaina phairum pakhat ang chu ning a tih, tiin Pathienin Tophet phairum hi tekhinain a zuk lak a nih. Chu chu tuta ṭuma Sunday School Pathienni voi hnia mi a tlangpui dit dit, bung 30, a bul chang 1-a inthoka chang 33-na chen ei inchuk chu a nih. Ei inchuk tahai po po chu Pathienin a ṭhatna lai po ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se.